Salam hörmətli tamaşaçılar. Bugün sizə Hacıqabul qışın çəkmək istədim. Yəni ilk normal qarın çəkmək istədim. Gördüyünüz kimi bütün gecəni qar yağıb. Hətta ağaclar da qarın ağırlığından sınıb. Görək də işə çata biləcəm. Hələ belə olmamışdı. Axır ki fevralda qar yağdı. Əvvəldə qar yağmışdı. Amma gah xırda qar olurdu, sulu qar olurdu və yerə düşən kimi əriyirdi. Yəni bu qədər yağmamışdı. Gözəl mənzərəni seyr edək. Bir tərəfdən gözəldir, o bir tərəfdən yollar keçilməzdir. İnşallah salamat işə çataram. Məndən qabaq uca gəziblər. Biraz yenə yol açılıb. Amma üstündən qar durmadan yağır. Yer yenə dolur. Qarın səsini eşidirsiniz. Çox qar yağanda belə olur. Xırıltı. Bax, qar üstüdür, qar yağdı. Bu da qar. Düşdüm kadra. Oba. Vay da gitti. Yolumuza devam edirik. Her yerde magazinler bağlıdır. Axırı ki böhran bizə də gəlib çıxdı. Soğuk bir yandan, böhran bir yandan. Şimdi nətər olacaq görəcək. Dala çatım yaxşı olacaq inşallah. Paltarımızı dəyişdik. Qazminkamızı elədik. Məşqə başlamaq olar. Amma əvvəl qapını bağlayayım. Qapı yaman bezdirib məni. Soğuk olmasın. Yəqin ki gələn olmayacaq. Bir gün soğukdur. Qapını bağlaya bilərik. Məşqə başlamamışdan əvvəl sizə bir məsləhətim var. Əgər çiyinlərinizi zədələmək istəmirsinizsə, heç vaxt çiyin məşqini sinə məşqindən bir gün əvvəl, nə də bir gün sonra etməyin. Caught up in
everyday life, trying to make it through my day so I can sleep at night, trying to figure out my way through the maze of rights and wrongs. But like you used to say, nothing feels like it's really worth it. Forget perfect, I'm trying not to be worthless. Since I last saw you, I've been looking for a purpose. Well, I met this kid who thought like I did. He had a weird way of looking at it. This is what he said: slip out the back before they know you were there, and at the worst you'll see nobody cares. Cause you don't wanna be around when it all goes down. Even heroes know when to be scared. Slip out the back before they know you were there, and at the worst you'll see nobody cares. Cause you don't wanna be around when it all goes down. Even heroes know when to be scared. Now, I don't remember where I met him or remember his name, but he walked funny like he was just too big for his frame. Just over 5 foot, but he weighed $150. And what he said seemed so right, it stuck with me. Listen, it's like poker, you can play your best, but you gotta know when to fold your cards and take a rest, and know when to hold your cards, hold your breath, and hope that nobody else is stacking the deck. Because I don't need to tell you that life isn't fair, it doesn't care, it arbitrarily cuts off your air. And like you, I want someone to say it's okay. In the truest part of our hearts, everybody's afraid. We're just underappreciated and overwhelmed, fighting so hard to hide our fear that we're scaring ourselves. You understand what I'm saying, cause you always did. But it's different in the words of a cowardly kid who said, slip out the back before they know you were there. At the worst you'll see nobody cares. Cause you don't wanna be around when it all goes down. Even heroes know when to be scared. Slip out the back before they know you were there. At the worst you'll see nobody cares. Cause you don't wanna be around when it all goes down. Even heroes know when to be scared. I pirouette in the dark, I see the stars through a mirror. Tired mechanical heart beat till the song disappears. Somebody shine a light, I'm frozen by the fear in me. Somebody make me feel alive and shatter me. So cut me from the line, dizzy spinning endlessly. Somebody make me feel alive and shatter me. Somebody make me feel alive and shatter me. If only the clockwork could speak, I wouldn't be so alone. We'd burn every magnet in spring and spiral into the unknown. Somebody shine a light, I'm frozen by the fear in me. Somebody make me feel alive and shatter me. So cut me from the line, dizzy spinning endlessly. Somebody make me feel alive and shatter me. Sonunda qardan düzəltdiyim qar adamını da biraz çəkim. Bu da bizim qış əhvalatımızın sonu. Yox, hələ bir normal. Ardı var. Ardı var. Hələ ardı var inşallah. Qar yağsa yenə ardı olacaq.